Aduh, aduh, aduh. Ada gamelan. Oh, gimana, gimana, gimana? Ayo, ini kali, oke, itu pengampun. Ye, ye, ye. Baterai ini telah. Iya, slowly. Nah, ini. Dék. Oh, jerak gitu nih. Jerak putu. Jerak putu. Jerak putu kids. Ini bocah orang main ya. Ini bocah putu kids. Mau banyak deh ya. Iya amat, Pak. Ini datang, jago mulak, sama lokran, bungut deh. Nih, baik ya. Iya, lomba. Rada bakar rada. Ya, dia jalan-jalan dulu. Iya sih. Ya, berarti ini. Luar biasa. Main voli. Nah, jadi, jadi. Ya, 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 stop, stop, stop. Eh, cicing. Sengaja, sengaja, sengaja. Ini bisa ngomong di ini, Ci. Sengaja, sengaja. Ini sengaja. Sengaja. Ci, ngarada, udah benar. Ada. Ngarada. Ya, belajar malah dia mau beli isukan, bungut baru bisa ngomong songan. Apa? Tapi luar biasa penonton. Biasanya saya nak mau balik. Sekarang saya bidan itu drama. Ini wanti lah. Siapa yang drama? Nah, itu. Tuh. Jadi bisa adu ngalih. Emang bisa adu ngalih. Adi sing adu ngalih drama. Gotlah ke dalam puri. Sebetulnya ini di Sawan masih cinta kali drama. Belum. Masa wali dia drama dia. Wali kan drama yang bilang itu. Ini masih ada. Jadi bisa sing adu ngalih drama itu sing ingat sebenarnya drama ini. Oh, encap. Gunung Agung mau meletus. Drama pun lain lah. Ada yang rauh. Cek penonton, wih, cek cara dikit, main sih, kita menjelek. Ini marut tumpah ruah. Tumpah ruah. Seluruh Bali. Ciri masyarakat Sawangan ngajaga melestarikan seni budaya. Semua. Ini loh, pelestarian budaya. Nah. Pura rame. Oh. Perkina maan maligai. Nah, ya. Ya, saya jadi nunas. Nah. Sing, sing, Pak. Nah. Sing ada tagihan ibu né. Yén ada tunas. Biasanya di luar Songan di Borobudur paling sing 1 juta, 1,5 gitu. Oh. Yén ini dong, berangkat. Dong. Paling bedik 2 juta. 2 juta. Ya, mau beli cang sing bayi-bayi. Iki Mas. Iki Mas. Ini iki Mas Teng kan. Iki Mas Teng. Adi Mas Teng. Mas Teng, Teng, Teng. Dagang bakso. Ye, si semua buah punya aku. Ini nak suwung budi. Bukan ada gol-golan semanis suwung. Ada yang bengel-bengel, ada yang bengel, yang yang. Duduk di biar mau balik ke pura. Ke pura, ya. Malu kenapa ya? Cicek, itu dari mau jingketan, cang, ke lalu, mau jingketan. Cing dingin, cang. Cang ongkot, ya? Cang anget. Anget tor. Dari kulkas, bener, ya? Kan cang gundul, Mas, ya? Iya, gitu. Wah. Dia jeruk gundul. Bisa, Bok, ini. Iya. Sedap, Bok, lu sih, Bok. Dari sini, dari sini. Aduh, nggak ngerti ngomong cara dini nih, yang mana nih? Nggak ngerti, ya, nggak ngerti. Mundur karadang, mundur. Karadang? Karadang mundur. Kok keren bahasa. Saya sih ngerti, ya, udah, iya, udah, saya udah. Ponco nih omongan. Masa betul kelompok atau omong gara-gara kat ngomong karena. Tapi niki dari titiang sareng sami ampura titiang nganggé dialek duwé niki. Karena dialek Songan adalah dialek Bali yang khas, spesial. Tiang ke Lombok itu turun di mobil, podo-podo, karadang, karadang, masih bener pokoknya. Masih karadang, karadang. Ini kan sing isu dialek masih ngomong. Makanya bos request di bos ngomongin, nah, nggih, kalau besok ke karadang, langsung. Apa nih karadang? Mundur, mundur. Aduh. Karadang apa karadang? Mundur, Bang, mundur. Mundur. Yén sing tiang mundur nak jelek. Iya. Kan motor saya saja. Apa kita motor? Mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur. Mundur. Bedanya karadang tuh. Biasanya kan. Jangan lagi ngidurin kaman, jangan sih kayak gitu. Jangan apa berpikir kaman. Sabut cari ke darat. Guling di celana, kaman sabut. Jangan penyalah, dia ke kuku, jangan. Oh, iya. Kenapa jahit-jahit? Ini sabut pican Betara di Rajapati ini. Ini sudah diganti, ini ganti sarana alih. Betara di Rajapati mapicuk keris sama sik batu kocok dan dua. Wah, ini pengapuran ini kan di Brengkeng. Keris sama sik? Keris sama sik. Batu kocok dan dua. Ini pengapuran ini kan di Brengkeng. Keris itu Wong kasihan. Ada nganten mau keluar sel, jangan lunas. Keris amat. Oh, ada nganten mau keluar sel apa nak, saya jangan lunas. Keris sama sik ketemu kocok aduh. Kayak jangan taruh di Rajapati. Kira alih, Ji. Ngomong, karana, karana. Asik. Ada keris saya sudah ngomong. Yén demam kedinginan. Wala napi lunasan medang cerita kamandalu belum keceritaan. Ciri, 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 ciri. Udah dikeris. Nah, kan cening. Hah? Cening. Kawan ci cening. Apa cening? Cahaya cening. Dong, dong, cening, bertaruh, cicak. Tinggal belum cening ada. Belum. Nih, belum atus kelas apa? Iya. Kalau ini paling dulu jalanan penyahan. Ini baru sok pukul karang nih. Sing sama nang sarencana yang nang sabut apa-apa. Terus sudah diganti, ya ganti jadi nang alih. Jangan ganti, jangan sing, jangan alih, ya. Mai jangan di dia. Loh. Hah? Mai di dia. Jangan alih, mai. Nah, anak ayam. Saja. Kompas sebenarnya. Ganti deh sapu kita aja. Di celana berarti. Bah, dia. Oh, dah. Bocor. Spanduk lebar truk nih. Truk lah ini. Aduh, pakaian ini. Jadi saya tahu nih, jadi saya beli rokok, wih, sampun beli jeruk keset, baik gitu. Jamur-jamur masih kat kloset. Dik-dik, ini belum boleh anak. Ini jambul. Ah, sing jambul, bokasi. Bok polisi. Cai, dik-dik Yani belum anak-anak. Mau né jeneng jasa. Jeg lawan masih cang adan ya keren-keren. Yén cang pidan aluh bapané ngayadan awak umpama nénék lopok ada. Lopok. Ci énépan bini bontok. Jadi di mana mata. Iya, ada. Ni Luh setia dinanti Mangsiani. Kawan ci Mangsiani. Apa nih? Mangsi itu selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsia. Murid ganti adan pada emang ni Badang Wati aku. Keren-keren ada lantang-lantang, idang beli mobil Xenia, rekan pada ni luh Xeniawati. Xeniawati ada. Idang beli mobil Innova, muani rekan I Madé Nova Rianto. I Madé Nova Rianto. Rekan nomor telung truk nih. I Nyoman Diesel Astawa. Itu anggota dewan tuh. Tabrakan mobilnya berjalan deh. Bosnya Perosa nih. Kawan ci Perosa. Perot satu. Sopirnya mari Jazz aku. Ada gitu. Ke Jazz, guys. Dia aja rumahnya lihat kayak di PDAM, kejang panahnya model PDAM. PDAM ada. Oh, PDAM, perusahaan daerah air minum. Perusahaan. Dari ci di Gianyar perusahaan daerah air minum. Yang di Kota Bangli lén PDAM. PDAM. Perusahaan daerah air angin mekos. Angin kan suli pipa. Siapa ya? Panasnya mekejang ada PDAM. Ini pertama lawan ci. Iya. Wayan Ledang. Ada nomor dua, I Madé Kranianto. Ada nomor telu, I Nyoman Kilometer. Lekat nomor empat si Bamaya. I Ketut Segel. Ada lagi rumah saya. Pakai aja PLN, pakai PLN. Iya, ada, ada. Nomor satu. I Wayan Kapel. Nomor dua, I Madé Saklar. Nomor telu, I Nyoman Setrum. Wah, lekat nomor empat kebakaran rumah. Iya, ada, ada. I Ketut Konslet. Aduh. Konslet, lo udah makan, nggak kenal tuh. Konslet mati ya lah. Begitu. Nah, ada gitu. Ini dong, rumah saya ada di lapangan. Ni Luh Putu Intan Dewi Sri Purnama Sari. Coba. Saya surat ewah ngai nyantet. Ni Luh Putu Intan Dewi Sri Purnama Sari jak 3 meter. Tidak mati ngai nisan tuh aing liu. Aja boleh jae bebek ganti. Iya, ganti singkat. Ganti. Pengaluan pekaukan. Iya, ganti. Putu Intan Dewi Purnama Sari Duin. Intan. Duin. Putu Intan. Bebek ganti sih. Iya, ada. Nek Duin. Bapak, Pak Duin. Ada orangnya? Dok In. Kakeknya? Kakek, Kak. Brengsek sih. Kak Duin. Nama Mama ini. Aduh. Nah, pelawak ngecek nih. Minggu pelawak. Aman. Iya, iya, iya. Niki, niki, sesuunan sampai nanti, tahu niki. Sareng, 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 niki. Ya, Mak, ya. Iya, Mak, ya. Nih, banyak ada. Ya. Bang, Bing, ya. Stop, please. Sudah, sudah. Sudah, sudah. Lagi jam dulu nih. Minggu ini ngambek jam. 2 tahun ya, jam, jam. Dia bisa udah lebih gitu. Jangan orang jelek ini, itu cuma langsir terus sih. Cari, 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 lebih ya, bijang wedding, Bapak. Yang belikan nasi ini kan nasi aja. Jangan jadi ngabo, jangan sing nawang. Nah, ini. Ini jorok. Aduh. Aduh, ngawang-ngawang nih, tidak ngawang-ngawang nih, mik jorok, cengeng-ngeng nih. Bican ida betara. Nih, Bo. Mik besik, waktu kocok aku. Ewer, Ji. Saya sih tidak. Ya, udah dijawab nasi juga, saya tidak, udah dijawab, saya tidak dijawab. Tidak ngawang-ngawang pakaian dinas. Hah? Pakaian dinas. Maksud sini? Dinas, ya, jangan. Nih. Ini orang pakaian dinas. Jangan. Nih, sing ngawang-ngawang. Jenengné daki cuil. Hah? Pakaian dinas. Ci, orang udah di kepala dinas. Kepala dinas sih kayak di sepatu. Kepala dinas mah sepatu sing ngedol, Pak. Sing ada kepala dinas mah sepatu. Kepala dinas sing sepatu apa ya? Ya, lain sebenarnya sepatu. Aduh. Jadi, tangan buat tamu yang inovatif ini. Iya, bidan masuk aja kok deh. Iya. Ini kepala kelas. Boleh kayak jadi dari kepala kelas. Maksudnya? Bu kepala jangan kelasan. Saya nggak mau brengsek. Nah, siapa sih ini? Iya, ada sih mau kayak. Boleh. Ada. Saja jam bidan pokoknya cuma kayak drama sing ada mati. Ada malu. Jadi Premot Kudiang sareng Dua Ji, Iya. Gimana sih, mana? Nah, terus? Aja. Tong urin jangan lu, Ben. Ini urin. Hah? Ini urin. Nah, Len. Oh, gitu. Coba nih, Jang. Main aja. Ayo, Mang. Harus lah ya. Iya. Ini sumber kemakmuran. Iya. Ini sing ayah sing makmur hidup. Pasti. Bas. Luar biasa. Belum ini harus ayah. Jadi luar ahli yang boleh honor. Sing manonor kanggo banten. Banten. Bonten, bo ingat, ingat nih banten, ingat ke Widi. Ah, mana jati? Kanggo apa jati duna? Cuk semua Gus Haji. Lalu habungkul berak. Nya habungkul bengu. Bisi bahas gemel mau. Sesari di bis bolong dua kene. Tapi dur pejati misi amplop. Amplop itu madan sesari. Sesari. Sedikitnya 100.000. Sesari sedikitnya 100.000. Sing ada sesari kakuang sesantun. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Sesatak 100 tunas. Sing ada 500, 1 juta tunas. Yén sing man sesantun ci sesayut. Sesayut, se. Sedikit mah uyut bubungut. Saya jangan drama, saya boleh repot, saya ada bisnis, boleh. Oh, Pak, jadi. Di tahun lalu jangan ada bunga jepun, lain mah, lain. Jepun kering. Pak, jepun kering tahun lalu 7 kilo. 7 kilo. Di satu, di seven kilo. Oh. Ida nadong-nadong memang ke dalam puri, bu, ini penduduk bunga jepun, jam ras segala macam, bangun di jalan-jalan. Duduk bunga jepun. Tahun lalu, peh, dadongan melu-melu mako, kuluyut, duduk bunga jepun, pas di satu sekilo. Apa menang? Iya, dong. Ada tabrak motor, misalnya. Bunga jepun jadi bidan daya aja. Tiap minggu yang lalu, jam untuk bunga jepun, jam 12 tengah lemeng, untuk bunga jepun di samping kuburan Bangli. Di Bangli, patuh bumi sepi, jam 9 masih ada di lemeng. Jam 12, jam 10, bunga jepun. Betul? Wah, dokter alas, dokter, dokter, dan naik ke dulu nih. Wah, sepalu mau pelari jangan. Ngomong dulu. Iya, namanya. Hai, kawan. Merkurinya kepantulan, kawan. Itu dulu brengsek. Dulu jauh orang Merkuri. Baik, dan takut. Kan jam 5 semengan jam 2. Bener. Itu sampai kuburannya betul. Jam 5 bisa ada celuduk, paling dagang pinang, dagang tahu. Lewat ke jalan itu, utang uduk aja. Udah, nggak jemput. Tidur, tidur, tidur. Nek kan, tidur, ogah kan, nggak ada pula. As, Rosok. Pas ke turun, jam 8.30, ada cewek ya, coba. Jam as. Betul. Ulasnya murid SMA, suruh olahraga pagi, jadi betul, di bawah mengasuh. Situ tidur. Saya tidur, kalau sama tidur. Nah. Iya, tuh, sama bukan aku. Bengong ya, tidur, ngentut gigi saya. Siapa nih ngentut? Yang terasa ngentut, ya, si manitip ini. Apa lah? Ya, terasa keroman dia, yang tidur, belum, baru jalan. Itu gua tahu. Ya, sih, kalau pikirnya, dia berpikir gini, dunia ini milik kita berdua. Pokoknya dia selama sih. Oh, ada lenan kos, udah gitu. Karena saking cinta, kalau cinta sudah melekat, tai cicing mau gula ganting. Ah, cicing rasa coklat. Cil, nah. Kemarin di warung tuh ada coklat, tai cicing gantung-gantung. Ya. Apa kabeh jenis nih. Ngomong deh cowok. Hai sayang. Misal ceweknya. Hai. Jadi gitu, bapak muda. Jangan belum apa sih? Nek duit menurut salah ya, jangan-jangan. Dia ngomong jawab, "Hai sayang, aku cinta kamu." Misal ceweknya, "Aku juga." Itu lebay bukan? Kenal-kenal lagi pada cowok. Hai sayang, gunung ini milik siapa ini? Roman aku, itu kan gunung. Rezeki mana gunung? Sih, ada cara pelajaran biografi ya sebenarnya. Ternyata lima nih cowok mencelep. Wah. Ayo lah, kau tahu kenyang-kenyang ini. Hai sayang, gunung ini milik siapa? Saut ceweknya. Ini jejak banget. Tentunya milik abang. Iya saja gunung, nyonyone Gunung Agung, Gunung Batur, beneran aneh nyonyone. Masih cinta nyonyo orang gunung. Gunung-gunung orang lima ini cowok. Nah, nah, ayo sayang. Dompet ini milik siapa? Pasti tukang copet nah ini. Baru tukang nyopet, ini sih dompet gitu. Ternyata sing seluk pasangan ini. Oh, dompet ini milik siapa? Misalnya cewek. Ini milik apa? Berarti gitu, Mas Audi. Ternyata lima ini mencelok ke pasang cewek. Nah, masa bahasa lagi sih, sih kita ngomong. Ya, jadi apa dia? Ada dompet hapus, dompet, dompet mesti makut. Anyang-anyangan jadi tuh, terpaksa. Goyang ya, goyang ya. Aduh. Milu, ya, udah. Begitu bangun cewek. Mas, kalau Mas cinta saya, tolong dipertanggungjawabkan. Saya sudah terlambat 3 bulan. Terlambat? Murid SMA terlambat 3 bulan pasti ingat. Wah. Nganten. Nganten lah, oh, iya, ada cowok, baru, baru. Oh. Masalah itu gampang, sayang. Terserah yang di atas. Jadi dulu. Jadi jual. Terserah yang di atas. Yang mana aja bang? Dia. Brengsek, Ci. Ada siapa yang ngakuin beli lagi dulu? Awalnya dulu. Maksud dia ini terserah yang di atas, Tuhan Yang Maha Esa, gitu. Tapi jadi dulu. Awalnya di mana? Di Mrajapati. Oh, keris besi. Keris besi. Kalau mau kocok, weh. Tapi kan sing mana mau ngejak lu. Ada sing ori nangkap. Emang ini kan, dengan bisa aku dijambak tanggung jawab. Baru, oh, brengsek, iya, lain, ya. Oh, mulai udah dua campur, basang campur, anyang-anyangan payu. Musim man. Oh, brengsek, weh. Ayo, ya, ayo, ya. Jadi orang. Jadi ini. Aduh. Ah, itu baru itu makanya lunas gitu, Dani. Tapi jangan kali ya di Songan udah jadi yang apa-apa nih. Langsung dia duduk mau jemput. Jam 1 duduk mau jemput, nepukin celuluk. Celuluk. Jam 5 duduk mau jemput, sedangkan yang di atas. Udah ngakuin dengan tiba. Makanya lunas, tapi ada kali di Songan ya, di dalam pusat balai agung. Enak aben, roras, ngaten, ketuk lesik kucit. Tuan ada, Pak? Ijo. Ajang batu. Ajang batu. Artinya kok yang mana kali, guys? Nah, gede, gede. Gede maksudnya. Ayo, udah, udah, udah. titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Puniki penyanyi sampun terkenal di kebun binatang. Jadi sareng sami tumbas kaset dan VCD-nya di toko bangunan terdekat. Ané bundar CD tepung, ané perepat CD bias, di tabu lagu. Dengan bias begitu. Ini penyanyi saking India. Penyanyi India, Jan Sarukan. Jan? Rongsokan. Saking India, Jan Anjeli, Ci. Angela. Nah, ya, silakan bernyanyi. Anak Agung Raka Sida. Ya, dengan judul Widi Widiano. Mau jiwa dengan Anak Agung Raka Sida, Widi Widiano. Judulnya pas. Pas, ya. Pas pada bunga. Sing pas gitu maksudnya. Lah, ada cicing tuh. Sing gelem, sing golok. Ada sida yang tiga? Tuh. Eh, awak dadi penyanyi, pang sing kurang golongan ini milih makan. Apa makan? Yang kering-kering jangan dimakan. Contohnya? Telepon, jangkrik, udah kan kering, kering, kering. Yang mengandung minyak jangan dimakan. Contohnya? Kompor, kering, gitu. Yang ringan-ringan dimakan. Ringan-ringan makan. Kapas, tisu. Itu lah guna. Mula boban baline jelek. Ya bodoh kita. Dengan judul sama sidang. Bodoh gitu. Tidak, jangan sing balikin tepuk tangan. Menang ya, buat tepuk tangan. Bangsat ya. Ya, dengan judul Pas. Suara cine masih bagus, tapi bagusan meneng. Yén suara ci alian di gitar ngebas. Artinya? Ngedegin basang. Mula boban baline jelek, nanging beli sing demen menangi jelek. Mula boban beli sing gelap, warisan. Takut ilo sing ganti mantan, putrane ilo nganten. Ngajak beli. Ini, tapi lo nanti Puspa Puyung. Beli ngerti ilang lantas memilih. Nanging beli takut salah.